No yog peb daim liaj na, peb sau, pas tas peb sau ces peb rho tsheb sau ces peb coj los pawv li no yom, pawv no ces peb mam rho tsheb ntaus, ho ib txhia ces lawv hlais kiag ntaus kiag thaum nyoos nyoos ces peb laj laj ziab no yom, ziab ntawd ces siv siv sij hawm thiab muaj muaj qaib los noj ces peb tsis ua li ntawd na, peb hlais qhuav qhuav peb mam tuaj khi mam ntaus tib teg coj mus ntsaum hauv txhab xwb yom. Ces peb sau li no xwb, sau li no ces peb mam coj mus ntaus. Ntawm peb nyob teb chaws Nplog ces peb ua li no ho, yog ua li cas los muaj tag li os, cov hlais nyoos nyoos mas coj mus ziab los kuj muaj thiab, ho peb ces peb tub tub nkeeg ziab ces peb ua li no xwb. Peb sau hlais qhuav qhuav peb coj los pawv ces ntaus ces coj mus ntsaum hauv txhab xwb yom. Ces peb thaij li no rau nej saib xwb. Ntawm no yog ntawm Av Liab, Phoos Ngam ob, Las Kaum no Xos Hoob na. Peb cov liaj ces yog cov no na. Dav dav cuag li os. Thaij peb lub tsev liaj yog lub tim no yom. Peb lub tsev liaj yog lub no. Ces sab no los yog peb sab thiab. Tom peb lub tsev liaj tom no no ces muaj ib lub pas ntses nyob tom tsev sab tom no na yom. Ua sab sab li os, hais lus txog txog siav li. Sau sau nplej sab sab li os. Thaij me ntsis no rau nej saib, cov tsev dawb tim no ces yog tim ntug kev yom. Los pem no xa las los ces yog nyob ntawm ntug kev xwb. Ces peb ua liaj ces peb ua liaj teb chaws Nplog ces peb rho cov tsheb mus npua li no sau xwb na, coj los pawv ces tsheb mam tuaj ntaus na. Thaij li no nej saib xwb os cov phooj ywg. Peb nyob tim Nplog ces peb ua noj ua haus ua li no xwb os.